Ki naam ase? Moi la Lamita ase. Lamita. Kote thake? Moi to Assam te thake. Assam te. Kun jaga te? Assam, etu Golaghat township te. Golaghat te? Golaghat te. Acha. To apni Christian hoise na? Hoi, hoi, Christian. Christian howa kiman sal hoise? 6, 7 years hoise. 7 years hoise, acha. To apni yate aha to ki tok nimite ase? Moi yate aha tu, moi last year ene August phale, etu time te moi accident hoise. Acha. Etu time te moi saline mara time te ekta nurse para moi la vein te namari kena, hadi te mari kena, infection hoi kena, eneka kori kori kena dukh pai kena moi yate ahise. Aru etu time te bikha tu kena? Bikha tu bishi bikhai. Ene pura hat khan tu joli kena aro tani kena etu phale pura matha bikhai kena kan bi pura bhari bhari hoi kena eneka bikhai. Acha. To kiman hour teneka bikhai thakise? Eneka to ene olop kam korile nohole eneka olop jhukile nohole bhari kam korile. Bikha tu le rukhi na pare laga na bishi olop normal ase? Time time te to bishi bikhai, time time te to ene normal. To bishi hospital jaise jana? Hoi, hospital jaise. Moi dui tin bar to jaise hospital. Tai khan ki dawa dise? Tai khan ekta ointment lagabole dise, aru dawai khala duita tinta painkiller nishina dise. Acha, to kha to improve paise na? Kha to etu ointment tu laga time te to olop improve pai. Hoile bi olop bishi aru bikhai jai. Aru dawai etu to action naloi. Action naloi. Acha. To apuni yate aru keneka ase etia? Etia keneka lage? Oh, bishi bhal lagise. Olop bi bikha na bikha etia? Etia to na bikha hoise. Olop bi na bikha hoise. Hoi, hoi, hoi. To apuni Christian howa to ki sal para hoise ba? Moi 2016 December te. Baba ma khan to Christian hoise? Hoi, hoi, hoise, hoise. To apuni etia ki ministry ki kuri ase? Etia to moi theology puri ase. Theology puri ase. Acha, acha, thik ase. To bishi khushi ase. Apuni ki naam asile? Nita. Nita, na? Assam te thake. Hoi, hoi. To apuni laga bemar tu apuni nije he jane. To kineka ase apuni nije jane. Hoile bi apuni Jisu ke biswas kuri kena apuni dawa para apuni bhal nohoi nimite apuni Jisu ke biswas kuri apuni nijer biswas para Nazareth Prayer Center te ase. Yate Nazareth Prayer Center para apuni ke bhal kuri dia nai. Hoile bi apuni biswas para Isor tu apuni ke bemar bhal banai dise. Apuni etia tu bacha ase. Age te Isor laga kam hoile bi nijer kam bishi kuribole ase. Etu karne Isor laga morom tu kineka ase, etu apuni etia thik bujise, ki tok tu thakise, aru ki tok tu apuni ke Isor blessing dise. Etu bi apuni janise, etia tu apuni Bible puri ase, koi ase, bishi khushi ase, aru apuni Assam te thaki ase, tate Isor kam kuribole bishi ase. Bishi ase. Etu karne, jodi Isor laga morom thaka tu loi kena, jodi apuni graduation kuribi, jana tate Isor kam tu jodi kuribo lage ase. Karne, apuni etia, etu bi apuna temptation, apuni biswas laga, ojin kora laga eta ase. Etia apuni bemar aha tu. To apuni tu Isor tu moi morom tu eneka ase. Eneka bi apuni ki dikha dia laga bi eta ase. Etu na apuni etia tu koti jale bi, koti jale bi, Jisu laga morom tu na pohoribo, aru etu dhoribo, aru apuni ki laga bi, ki kuri ase, apuni theology puri ase, etu Isor logot prarthana kurina, etu graduation thik kuribo lage, aru pura pasat te Isor kam bishi ase, jabo lage, na? Etu nisina jana, apuni khan tu chokri, chokra ase, jana temptation bishi bi log pabo, aru temptation tu etu log napaise koile ami khan Jisu laga kam tu dangor kuribo napare. Only Jisu tu ami khan temptation te ami khan ki thik na, ami khan jitise koile, na, jitise koile, tate pra ami khan laga place laga bishi hoi jai. Etu nisina, aji tu apuni bi bishi khushi pa ase, etia bhal hoi kena ja ase. Aha time te apuni ki tok tu bishi thakise, moi khan Jisu na para sai ase, moi khan jane ase, aru apuni nije bi jane ase, eman kandi kandi thakise, eman tok bikhai bikhai kena, to etia Isor para bishi blessing ashirbad ase de. Etu jale bi bhal kuri Isor ke logot prarthana kuri kena apuni graduation bhal kuri pansibi aru jana Jisu laga kam tu dangor kam kuri bole jabi na. Bishi khushi ase, thik ase? Aru kiba ko. Moi yate naha age te to moi bi ki kobo, moi bi hoi, Isor la kotha puri ase, hoile bi moi bi adha man sansar phale aro adha man Isor ke di kena moi bi puri thakishe. Hoile bi etu Nazareth Prayer and Healing Center te aha piche te to moi bi Isor pra mon te bishi chuishe moi ke bi. Praise Lord. Aro moi bi yate ja piche te moi bi moi la life pura Isor ke surrender kuri kena. Praise the Lord. Moi Isor la dangor kam kuribo koi kena. Praise the Lord. Eneka bhabna, eneka kuri kena, tu bishi khushi ase de. Praise the Lord.